Check. Geng geng. Geng. Sama na kayo sa akin tol. Christmas party na. Oh, yun naman yung damit ko. Spider-Man lang yan oh. Outfit check. Yung sapatos. Pakita yung sapatos lang. Jordan 1 po. High cut oh. Tapos naka-medyas na ano. Nike. Dalawa yung check. Outfit check. Tapos yung buhok yung buhok naka-gel oh. Naka-brush up yan oh. Gano'n ka. Wapo si Arvitz Yan na, beng beng. Beng beng kayo dyan. Antay lang kayo mga classmates. Papunta na ako dyan. Nakita mo yung gift mo. Outfit check oh. Yung regalo ko oh. Mamahalin yung pambalot oh. Makintab oh. Walis.